اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان. الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم وأمرنا بالتقوى والخلق الكريم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Saudara-saudaraku kaum muslimin, tamu-tamu Allah, jamaah salat pada Jumat yang berbahagia. Mari sama-sama kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laksanakan segala titah perintahnya dan jauhilah segala tegahan dan larangannya. Kemudian kita memperbaiki diri kita sendiri. Kemudian menyeru orang lain untuk berbuat kebaikan dan mencegah setiap kemungkaran. Peliharalah diri kita dengan keikhlasan dalam setiap amalan-amalan kita. Bantu dan tolonglah mereka yang memerlukan dan berdoalah memohon keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiasi diri kita dengan sifat rendah hati pada setiap masa. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengurniakan kepada kita semua pengakhiran yang baik bagi kehidupan dunia yang sementara ini. Amin ya rabbal alamin. Saudara-saudaraku kaum muslimin rahimakumullah, dalam setiap khutbah yang disampaikan pasti terkandung pesan agar kita bertakwa. Perhatikan antara ayat yang sering disebutkan oleh Tuan Imam, Tuan Khatib, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Ali Imran ayat 102. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, mari semoga kita masuk panggilan orang-orang yang beriman. Apa peringatan Allah dalam ayat ini? Bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan janganlah kamu mati melainkan dalam keadaan berserah diri, muslim berserah diri. Saban minggu kita mendengar pesanan ini. Namun, pernahkah kita bertanya, berpikir, adakah kita benar-benar telah menghayati maknanya? Adakah kita benar-benar sudah masuk ke dalam golongan orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagaimana yang sepatutnya? Dan sekiranya kita diundang, dipanggil kembali ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala pada bila-bila masa, yakinkah kita bahwa kita akan mati sebagai seorang muslim, sebagai seorang yang berserah diri yang sejati, yang bertakwa, yang taat, dan yang bersifat berakhlakul mulia? Saudara-saudaraku,
Jamaah salat pada Jumat rahimakumullah. Kita hidup hari ini dalam sebuah dunia yang penuh dengan pelbagai gangguan. Gangguan ini datang dalam pelbagai bentuk daripada perkembangan dunia, alat digital, tuntutan pekerjaan, dan kehidupan harian. Jika kita tidak peka, kita boleh hanyut dalam lautan gangguan ini, sehingga akhirnya kita kehilangan tumpuan terhadap tujuan utama kewujudan kita, yaitu untuk beribadah, untuk mengabdi, untuk berkhidmat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita bekerja bersungguh-sungguh demi mencari rezeki, namun dalam kesibukan itu mungkin kita terlupa untuk mensyukuri pemberian segala rezeki. Mungkin kita lupa untuk mensyukuri pemberi segala rezeki, yaitu Allah. Kita berusaha melindungi apa yang kita anggap paling penting dalam hidup, seperti keluarga, harta, dan kesehatan. Namun dalam usaha tersebut, kita mungkin terlupa untuk memohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Sang Maha Pelindung. Kita mungkin telah menganggap nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala yang dikurniakan kepada kita seolah-olah ia adalah milik kita secara mutlak, sehingga kita terlupa bahwa Allah Subhanahu wa taala lah yang memberi dan boleh mengambil kembali nikmat tersebut bila-bila masa. Menurut kehendaknya, kita mungkin melakukan dan melengahkan kebaikan dengan anggapan bahwa masih banyak masa untuk berbuat demikian, atau melakukan dosa-dosa dengan sangkaan bahwa masih banyak masa untuk kita bertaubat. Saudara-saudaraku, hakikatnya adalah kita langsung tidak mengetahui berapa lama langkah kita akan hidup di muka bumi ini. Kematian adalah suatu kepastian, dan ia mungkin datang pada saat yang paling tidak dijangkakan. Kematian tidak mengenal usia, tahap kesehatan, kekayaan, maupun kedudukan. Kematian tidak menunggu seseorang itu mencapai tahap iman atau ketakwaan yang sempurna. Umur setiap kita telah ditentukan, dan kematian akan datang tepat pada waktunya. Oleh karena itu, saudara-saudaraku, hendaklah kita meniti setiap hari-hari kita dengan kesadaran akan pengakhiran hidup kita, serta bersedia menghadapinya dengan sentiasa berusaha untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan memperbanyak amal-amal kebajikan. Seorang sahabat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bernama Ibnu Umar radhiyallahu an pernah berpesan, apabila engkau berada di waktu petang, maka janganlah engkau menunggu datangnya waktu pagi. Dan apabila engkau berada di waktu pagi, maka janganlah engkau menunggu datangnya waktu petang. Oleh itu, saudara-saudaraku, usahlah menunggu hari esok, lusa, atau tahun hadapan untuk berusaha ke arah perbaikan. Mulakanlah ia sekarang juga. Setiap hari kita harus berusaha untuk menjadi muslim yang lebih baik daripada semalam. Sebab hari adalah peluang. Setiap hari adalah peluang baru untuk memperbaiki hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, dan juga jangan lupa hubungan kita kepada sesama manusia untuk memperkuatkan pengabdian kita, ibadah kita, menyucikan hati kita, dan mengisi amalan-amalan kita dengan kebaikan. Setiap saat, setiap detik yang kita gunakan untuk beribadah, mengingati Allah, dan melakukan kebaikan-kebaikan adalah detik yang sangat mendekatkan kita kepadanya. Janganlah kita berlengah-lengahkan detik-detik yang berharga ini, karena kita sendiri tidak tahu bilakah ajal kita,
Dan apabila masanya tiba, kita ingin berjumpa, bertemu Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan tunduk dan taat, rendah hati dan penuh keikhlasan. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, apabila Allah menghendaki kebaikan bagi seseorang hamba, dia akan menggerakkannya untuk beramal. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam ditanya, bagaimanakah Allah menggerakkannya wahai ya Rasulullah? Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab dengan memberi taufik kepadanya untuk melakukan amal-amal kebaikan, amal-amal soleh sebelum kematiannya. Hadis riwayat At-Tirmizi. Perlu saya tambahkan di sini, melakukan amal-amal soleh bukan hanya setakat ritual hablum minallah, tapi mari kita koreksi macam mana rekod kita, hubungan kita antar sesama umat manusia. Jangan berbuat zalim, jangan berbuat hasad dan dengki, jangan saling menjatuhkan. Saudara-saudaraku sekalian, dosa kita kepada Allah, Allah Maha Pengampun. Tetapi kalau dosa kita kepada sesama anak Adam, kalau orang itu tidak memaafkan dan tidak meridhoi, maka kita akan menjadi manusia yang kecewa dan rugi di alam akhirat kelak. Sekiranya kita masih belum merasakan dorongan dalam diri untuk melakukan kebaikan-kebaikan, ia mungkin merupakan suatu tanda bahwa terdapat kelemahan dalam hubungan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ia menuntut kita untuk bermuhasabah dengan mendalam terhadap ibadah, terhadap prestasi, karya, amal-amal kebaikan kita, pengabdian kita, dan berusaha untuk kembali kepada tujuan sebenar kehidupan. Di saat sekalian manusia menunggu akhir tahun, melabuhkan tirainya, seorang muslim seharusnya terus bangkit, menggunakan setiap hari untuk berusaha memperbanyakkan amal-amal kebaikan, terutama sekali dengan kedatangan bulan Rajab, yaitu antara bulan haram yang agung di sisi Allah. Bagi kita, inilah tanda permulaan musim kerohanian dan ketaatan yang telah lama dinanti-nantikan oleh insan yang beriman. Semoga Allah Subhanahu wa taala membimbing kita semua menjadi hamba-hamba yang sentiasa beramal soleh, yang sentiasa melakukan amal-amal kebaikan dan berusaha meraih keridhaannya. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita dalam kalangan mereka yang benar-benar bertakwa kepadanya sebagaimana yang sepatutnya, dan mengurniakan kepada kita pengakhiran yang mulia, kembali kepadanya sebagai muslim yang sejati, muslim yang bertakwa, muslim yang taat, muslim yang bersifat mulia, muslim yang berakhlakul karimah. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza fastaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruh wa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Allahumma salli wa sallim wa zid wa ajim wa an'im wa tafaddal wa barik بجلالك وكمالك على جميع عبادك وأشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة رسول الله أجمعين. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi shahida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah
وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Saudara-saudaraku kaum muslimin yang berbahagia dan yang dirahmati Allah, beberapa saat lagi kita akan melakukan amal soleh ritual dengan sholat fardu Jumat 2 rakaat. Namun ingat, keluar dari masjid ini nilai-nilai sholat, nilai-nilai akhlak yang terpuji jangan kita hampakan baginda Nabi dengan perangai-perangai yang mengecewakan Nabi. Tebarkan salam, tebarkan kedamaian, tebarkan ihsan di seluruh jagat manusia. Ini yang dimaksud dengan amal-amal kebajikan yang berkenaan dengan hablum minan nas. Duribat alaihimu zillah ainama tuqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Akan ditimpa kehinaan di mana saja kamu berada, kecuali kalau kamu menjalin hubungan yang baik dengan Allah dan hubungan baik nas kepada sesama manusia. Semoga dapat kita amalkan dalam sisa-sisa umur yang entah berapa hari lagi dalam kehidupan kita ini. Dan semoga salat fardu Jumat kita hari ini, doa kita hari ini dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Qala Allah taala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, di hari Jumat yang penuh berkah dan ijabah ini, kami bermohon kehadirat-Mu ya Allah. Ampunilah segala dosa-dosa kami, dosa kedua orang tua kami, dosa kaum muslimin muslimat, mukminin dan mukminat, sama ada yang masih hidup maupun yang telah meninggal dunia. Ya Allah, baru beberapa saat kami mendengar khutbah. Semoga kami dapat mengamalkan khutbah ini di dalam sisa-sisa kehidupan kami ini. Kami tidak membuang masa, tidak menunggu masa untuk segera berbuat amal-amal kebajikan. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun wazkurullahal azim yazkurkum wazkuruhu yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis shalah. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Sawu suhufakum, lurus dan dapatkan sah. Fa inna tasbihata suku min tamamis salat, lurus dan dapatnya sah sebagian kesempurnaan salat berjamaah insyaallah. Salli. Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا الله أكبر
سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها السلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم صلى الله عليه وسلم صلى الله على
والسلام يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وبلغنا